Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün, Huawei GT2 Pro akıllı saatinin ekranını değiştirme işlemini adım adım gerçekleştireceğiz. Öncelikle, gerekli aletleri hazırlayalım. Bu işlem için, bir tornavida seti, plastik spatula, tweezers, yeni ekran ve temizlik malzemeleri gerekiyor. İlk olarak, akıllı saatimizin arka kapağını açmakla başlayalım. Tornavidamızla dikkatlice vidaları sökün. Vidaları kaybetmemek için bir kapta saklayın. Arka kapağı çıkardıktan sonra, iç kısımdaki bileşenlere erişim sağlıyoruz. Burada, ekranın bağlantı kablolarını dikkatlice ayırmalıyız. Plastik spatula kullanarak, kabloları zarar vermeden çıkarmaya özen gösterelim. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Hızlı ve pratik bir çözüm arıyorsanız, profesyonel yardım alabilirsiniz. Ekranı çıkardıktan sonra, iç kısmı temizlemeye geçelim. Temizlik için yumuşak bir bez ve alkol kullanarak, toz ve kalıntılardan arındırmalıyız. Yeni ekranın daha iyi yapışmasını sağlayacaktır. Temizlik işlemi tamamlandıktan sonra, yeni ekranı yerleştirmeye hazırız. Ekranı dikkatlice yerleştirin ve bağlantı kablolarını tekrar bağlayın. Kurulum sırasında, ekranın düzgün bir şekilde oturduğundan emin olun. Ekran yerine tam oturduğunda, arka kapağı tekrar kapatabiliriz. Vidaları tekrar takarken, her birini eşit sıkılıkta olduğundan emin olun. Son adımda, akıllı saatinizi açarak yeni ekranın çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer her şey düzgün çalışıyorsa, tamir işlemini başarıyla tamamladınız. Tamir öncesi fiyat teklifi almayı unutmayın, bu, bütçenizi planlamak için önemli bir adımdır. Unutmayın, telefon yok, seyahat yok. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.